Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pungnamakpu Amahana Taram Noksari Ngasi Amuk Mayam Gidamakta Anubu Wari Masama Puduna Laksari Wari Masa Sigi Maming Bishop Ki Kendal Makhong Haribu Wari Masa Sini Wari Masa Sigi Aibasi Scottish playwright Masamaksu actor Normal McKinnell na iba Wari Masani Taminarasi Wari Masa Bishop Ki Kendal Makhong Ahing do Fana Thingjin Kre Ing Basu Onthong na ingi Matam adu phauba Bishop to halaktri Maabu ngaiba oina Masan nupi Parsomna Magi mateng pangbi oina thabak tauribi Nupi Masa Mary ga Wari sanari Karigino Haujik phauba magi mabung aduna halaktriba Parsomna mathanta warauba phauba gum tawi Ngaiba yaba ngairaba matungda mamaithangda Bishop to thong hangduna changakle aduga mathanatana murum sonduna hairei imung sida changlakpada lumbu saduna kayada nungaiba phauriba nungaiba se fangnaba thawainana mapangi ayingbada sathokpa matik pusai mabung laklabaduda masanupi Parsomaduna magi athaba furitto lauthokpada mateng pangli adubu mathwai nungaitaba uttuna kappagum tauri mado ubada Bishopna machan nupida Mary haribi nupi masado masa ngamdrabara hanglai Parsomna masa ngamdribado Mary natte mahakni hairei maduda thoina nasungluba taudana Bishopna Mary da mamado naba khara fahaurabani thona yum yaunaba senkhro aduga mapanda thoklaga ingbado khara fanaba haiduna magi mangakta yetliba phi Kampoti ado Mary gi mangakta nungsina yesinbire Mary ado sena satkre Parsomna khallibana mabung Bishop aduna mabu thauksabide wakhalase khalladuna kaplibani amaromda khungang laikai adugi misingbu Parsomna waraurak maramdi kanagumba mioi amana Bishop to mayumda lakhaningduna amadi maga loinaraga pumnamakki mabungo oiriba taibang mapubu khurumjaningduna hekta na sinagani aduga Bishopu makhoigi yumda lakpiu haigani Parsomna miyambu sawi adubu Bishopna di mangonda thajaba laibadagi mahakpu mayumda lakhaninglibani madudi afaba thabakni haina laugani hairami Parsomado mabungna laita laira anabana singba kayagi mateng pangduna ta laiba masagini haibadi ikan khandaba mataw aduda mabunga maga mot manadabagum tauduna asuki matik wazarami amuksu laikai aduda laibi lairabi Gringoire kaubi nupi amakhak masana lairiba yum adugi bara pithokpa ngamjadabadagi mabu yumbu aduna tanthokpigadaure maduda nupi aduna sel khara piyu haiduna Bishop ta haijarami adubu piningai sel ado laitabadagi masagi thum kotnaba lupagi samasado pithokhi mado yonthoklaga bara ado piba ngamjakhi masigumba phibam kayada masanupi aduna mangonda haikhi tasau nangdi anganga sap manai aina nangbu thajaba ingam ngamde aina tung hek onthokhibaga Mary da aikhoigi thum kotnaba lupagi samasado yonthokho pithokhi mado tabada Bishop nadi lupagi samasado nangini haiduna napan tauri malemda lairiba pot khudingmak achaubasu masasu aigini haina napal tauba asimak achauba pap amani malemda aigini aikhoigini haina pot amata su hairuba yaba natte haiduna machanupibu themjinbirami mana makhatana samasna kotragasu tangai fadragadi khuna lauraga sabasu yai hairami mado tabada machanupi aduna mabungi phibam adudadi kanagumba amana mateng pangbiu hairakpada mathangdadi makhoigi lupana saba mombati thananaba makhong candlestick to yonthokke hairakani phauba hairakhi Bishop ki mabungingda masanupi aduna mado yontokpa yagani haibagi ingit pirabanina
mahakpu puksel saubi nupini khanjaduna thamoida nungaiba pokserami aduga hairami isa nupi nangna adumna khallibado yamna nungai adubu aina madumakti yonthokloi nang hek poklaba matungda imana magi siramdai phamungda hiptuna lairaba matam aduda mabu matam pumbada ningsingnaba madugi khudam oina imana mado aingonda pirambani mase hairaga mahakna makha tarai tasengnamak mase aigini haiduna pamujaba pokliba asimaksu sauraba pap amani pasomna mabungi sananaba sak yensang pumnamak sem saduna puthokle mabungu pijare saksa toklaba matungda bishop to magi table do tanna laklaga lairik ama hangdokle thongmaido khara leikhatle aduga se kolomna singba langaduna karigumba khara inana ba thorang taure mapanda ahingi pung 12 yairakle masan nupi aduna sana thaknaba hapa cupboard to solon silamnaga magi kada tumba sangkhre aduga ahingna se yamna thengle potharo haiduna mabungda hairaklami bishopna karigumba khara inanaba thorang tauringai matam adumaktada matam pumbada hangdoktuna laiba thongado phaujilaktuna kanagumba huran sinthi tauba mi phatta mara lairaba nupa ama makhutta suri ama pairaduna sanglaki aduga bishop aduda kihanduna hairai karigumba nangna law khongduna mi taknanaba taurabadi nang soidana asiba mi ama haibado oiragadabani mara lairaba mi adugi wadu taraga bishopna khumlai marup aidi hojikmak karigumba khara inanaba lairik pari aina kanabu kauthokadage aina nahakpu pangba yaba nateng pangge nangna pamba karino maral lairaba nupa aduna pauraba khonjelda hairai ai sananaba karigumba khara pami ai numit humni sara helakle yamna thona sanaba chinja khara piro ingonda phattaba mi thuro yamna thuro maral lairaba mi adugi adugumba wangang adu taruraga bishopna tapna hairai isanupa nang sungsoi soidana sanabado phangani adubu sanaba thamleba cupboard to aigi isanupina solon selamle ai mangondagi so amukta laurukhige asi hairaga bishop to hogali adubu mara lairaba nupa aduna mahakna hogatlaga so lauruge tawribado tawsinnabani mahakna laikai taknaba tawba mawngni khankhraduna bishop to chalhandre bishop na mado khangladuna mara lairaba nupa aduda kanamata kiganu yum aduda maga masanupi dudanga makhoi anidani lairiba haina themjilami bishop ki masada aki tujungba iut uttaba yamna ingtappa pumnamakto ururaga mara lairaba nupa aduna mahakpu thajabagum tawre aduga hairai phare nasanupi dudagi soado laururo adubu aranba mongda mi taknaba thorang tawragadi aigi khutta pairiba suri asina nangbu thamoida thinduna hatkani aina nangbu hatpada aingonda manggadaba karisu laite nangna kauroidabadi norokta phatraba lai saitan lai haibaduni maral lairaba mi adugi wado taraga bishopna tapna khumai isanupa nangna nangi thawai aduda asauba amangwa ama taure nangna khangdre nangi thawai aduna aigi thamoidagi henna maman yami mase hairamaga mahakna parshombu kaurai parshom lambida satpa kanagumba ama mabuk lamlaba miwai ama lakle mangonda karigumba kharadang pijakhige sodo khara puthorou mabungi wa setaraga parshomna ayuk nungthildata natana thenglaba ahingda phawba makhoigi mateng laugadabagi lai tumbaga amata fangdre haiduna sauna khumaaga mabungda sodo pinaba thorai adubu makutta suri paiba samot chanairaba masamau pharaba nupado ubada mahak akiba poklami aduga mabungi manakta kiduna laisilakami mara lairaba nupaduna makhoi anida hairai thuro yamna thuro aingonda chanaba khara pirone natragadi aina nakhoi animakpu
थांगना थिंदुना हाटकनी बिशोपना परसोमगी खुत्तगी सो अदो लौरे अदुगा मचनुपी अदो तुमजरुरो हायरमी अदुबु मचनुपी अदुना मागी कादा चटके हेक तौबा मिकुप अदुदा मराल लैबा नुपा अदुना मागी ममांगदा चोंगसिलक्लगा लंबी थलमी अदुगा कना अमता चटपा यारोय हायना हायरमी परसोमदो मबुंग अमदी मराल लैबा मी अनि अदुदा मुन्ना येंगलगा टेबल अदुदा फमथरमी बिशोपना कबोतो हांगदोक्लगा तल खरा सा थोंबा अयिंबा खरा अमदी यू लिकली मसा अमगा पिरमी बिशोपना मराल लैबा नुपा अदुदा चामस अमगा फोक अमगा सा चाबदा सिजिननबा मचिन पानबा चामसदो चाबदा सिजिननबा मनाक्ता थंबीरे मदुदा मराल लैबा नुपा अदुना अदुगुंबा पोट अदो येलददी सिजिनदे हाइदुना ताप पायरगा लंगथोरक्लमी मागी वहाय अदुदगी खंगले महक येलगी नानथोक्तुना चेलक्पा मराल लैबा अमनी मिहत मिपुन तौबा नत्रगा हुरान चिंथी तौबा फत्तबा मिसक अमनी परसोमना खंगाई खंजिन ओइना हायरई जेल हाइबा असी हायरगा मंगोंदा की तुकुचबगी मवोंग दे येंगलई मराल लैबा मी अदुना पीरिबा चिंजाक अदो सा अमना तौबगुम सेट सेटुना चारमी अदुगा कोयेंग येंगबदा उरे थोंग थोंगनाव अमता लोनसिंदे महाकना साउना चलगा थोंग थोंगनाव अदो थिंजिलुरे अदुगा हायरई मी चंगकननबा थोंग से हांगदोक्लिब्रा अदुदगी माना चारिबा चिंजाक अदुदगी फत्ता हाउदी अमदी सा मरुना चिंगबदो करीमता चिंगनदना तरु तरुबा लैमाई अदुदा थादरमी मदुदा परसोमना नुंगाइतबा उलमी मबुक थन्ना चारबा मतुंगदा मराल लैबा मी अदुना खंगाई खंजिन ओइना हंगई नखोइदी हुरानबा कीद्रा बिशोपना खुमई आई मखोइगिदमक्ता अवाबा पोई बिशोपकी वादो ताबदा मराल लैबा मी अदुना हौना नोक्लगा करेम कथाइनना हायरई मखोइगिदमक्ता नंगना वाबिरिबा नंगबु करंबा सैतानो बिशोपना खुम्मी आई बिशोपनी हाइबा असी हायरगा मराल लैरबा मी अदुना करेमनना लाइगे मिंग सोलगा बिशोपनबु करी तौगनी पुम्नमगसे तौसिनबा ngaktani haiduna sai thangba horaklami matam asida बिशोपना इंगित अमा तौरगा परसोमदो चंख्रो पुक्सेल चावरबा महकना माबु ngakpirani हाइना फोंगना हायरगा चंगहनख्रे अदुगा महकना मराल लैबा मी अदुदा यामना नुंगसिना हायरई इचानुपा नंग पुनसिदा अवा अना कया नंगलक्लबा मिसक अमा हाइबदो सोइदना ओइरमगनी अइंगोंदा हायु करीमता चिंगनगनु नंग करी अवाबा नंगखरे बिशोपना माबु यामना नुंगसिबा मतौ उलक्पा अदुगी मथक्ता मबुक थन्ना चारबा अमदी थक्खिबा यु अदुगी मयाई खरा लाकपदुदा मराल लैबा मी अदुना हायरई मदुदी कुइरबा वारीनी अइना मी अमा ओइने हिंगलिंगैगी वानी हौजिक्ति अइ मी अमा नत्रे अइदी मसिंग अमा ओइरबनी अइगी मसिंगदी अमा मंगा अनि मापन्नी अइ नोरोक्ता लैरक्पा चही 10 सूरे बिशोपना हायरई मदुगी वा पुम्नमक अइंगोंदा हायु इचानुपा मराल लैबा मी अदुना मदो पुम्नमक हाइदोहल्लगा माबु पुलिसता ताक्लगा फाहनगदौबगी तौरिबनी खलमी अदुना हायु हाइबा यारमदे बिशोपना हाय अइबु थाजौ अइना पुलिसता ताकदबा नत्ते इचानुपा अइना कनादसु हाइदोक्लोय मराल लैबा मी अदुना मकोक होटलगा खुमई अइ नंगबुदी थाजरेने अइ हायरगे तारो मराल लैबा मी अदुना मागी वारी अदो लिरई मतम कुइरबगी वानी अइदी काउबु काउख्रबनी अइगी पिक्लबा खांगपोक संग अमा लैजरमी खांगपोक संग अदुगी मनाक्ता अंगूर पांबी अमा हौरमी नुमिदांग वायरमगी नुंसा मंगालना यैबदा मखोय अदो असुकी मतिक फजना उरमी अइ हौजिंगमक्तदा निंगसिंगलक्ले अइगी नुपी जीनेट मतम अदुदा कन्ना नारमी तसेंगबदी महक सिरमदाइगी थाक्तो यौरबनी अदुबु अइखोइगिनी हाइदुना चानबा चिंजाक मरु अमा फावबा लैरमदे सही अदो ओंथोकना फत्तबा कुम ओइरमी अइना मंगोंदा पिजनबा करिगुंबा अमता लैत्रदुना चिंजाक खरदा ओइरबसु लैननबा हाइदुना अइ हुराले अदुबु
खुदक्ता अइबु फारे अइना मखोइदा हाइजबा याबा हाइजरे अइगे अवाबा वारी अदो लीबा याबा लीजरे अइना करिगिदमक हुरालुबनो हाइबदुसु मखोइदा तमजरे अदुबु ngakpibagi mahutta मखोइना अइबु करेम कथाइनरमी फुरमी अदुगा अइबु सही तरागी मतम जेलदा थंबगी राय तारमी अइ सही तरा नोरोक्ता लैबगा सब मानखरे अइना येंदा लैबा नुमित की अहानबा नुमिदांग अदुमक्तदा येलरदुना अइंगोंदा पाउ पिरमी नंगी नुपी अदो सीरे।